Hai peurah nyoe kan diskusi nyoe nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe kan han ék tajangkau, hanya sebahagian ubit nyang ék tajangkau. Até di dalam hati ureuëng nyang geukheun keubatinan nyan kan han jeuet tauko lé geutanyoe. Teutapi seucara lahiriah, 80 thon Indonesia jeuet iduek di Aceh. Nyoe na siklus keuhidupan, ikheun dinamika keuhidupan. Jadi bak uroe-uroe akhé padum uroe nyoe, mulai dari tanggal 25, mulai tanggal 25 sampai tanggal 1, tanggal 2 mantong na kekacauan di tingkat pemerintahan antara rejim yang berkuasa uroe nyoe ngon rakyat Indonesia. Jadi nyoe lheueh takalon, nyoe taulang ata bunoe tapeugah. Berarti awak nyoe kan gadôh kepercayaan, terjadi multi krisis. Macam-macam krisis lah. Peu kheueh krisis ekonomi, krisis kepercayaan antara rakyat ngon pemerintah, krisis di antara lembaga, krisis, pokoknya mau dong krisis. Jadi efek nyan, nyan mempengaruhi ngon keudeb bangsa Aceh. Karena lokomotif pemerintahan ikheun episentrum politik dan episentrum pertahanan, keamanan dan ekonomi nyan na di Jakarta. Pakon? Karena mamandum uroe nyoe administratif nyang na di Aceh nyan diatur di Jakarta. Jadi gejolak nyoe han jeuet dianggap nyan persoalan ubit. Karena nyoe ka dipantau lé internasional terhadap sikureueng droe mahasiswa habéh umu lah. Maté di bak jaroe pemerintah, bak rejim, sekalipun di sinan na tulak tarék, arti jih na di pihak polisi pih na nyang kurban, arti jih hana maté, cuman mungkin na nyang keuneuk tueng maneu batée kan. Jadi nyang peureulée tadiskusi malam nyoe, pakiban tanyoe tamanfaatkan situasi chaos, situasi instabilitas Jakarta nyan nyang cukup bermakna keu perjuangan Aceh dan peulom leubeh-leubeh sidroe ketua DPR nyang ka lheueh geupeunyata nyan, bék sempat gobnyan jeuet keu ancaman pribadi, padahai geupeugah haba ateueh nan ketua DPR yang mewakili rakyat dan bangsa Aceh, sekalipun di dalam sistem Indonesia. Nyan kan peureulée tabri apresiasi. Lôn kira nyoe hana kejadian tiba-tiba. Pasti nyoe meunyoe tapuwoe bak Allah, cit ka keuheundak Allah. Maka di sinan tanda-tanda kehancuran Indonesia nyan untuk peusaboh bangsa Aceh. Sabab nyan cara Allah geubantu bangsa Aceh nyang seulama nyoe tertindas. Ha? Terjajah. Ha? Dijarah bangsa Aceh, toh bumoe asoe peuplueng luwa. Nyan cara Allah geubantu bangsa Aceh melalui babah-babah manusia. Jadi pakiban cara takawal ata nyan? Nyan harus na semacam komitmen politik. Karena nyan lembaga politik. Karena setiap kekuasaan nyan berawal dari proses politik. Karena tujuan berpolitik na kheueh untuk mencapai kekuasaan. Meunyoe tujuan bisnis, peureulée tanyoe péng beuleu kan? Maka geujak mukat, geupeugah droe konglomerat, kontraktor, nyan inan hana peureulée kekuasaan, peureulée péng jibeuleu. Ureuëng mukat, ureuëng kontraktor, pokoknya setiap persoalan ekonomi peureulée beuleu péng. Beulaba beuleu rugoe bék. Lén cut tek wah. Jadi poin jih, ketika terjadi proses politik yang dengan hana tasengaja, sekalipun blunder bagi Indonesia terhadap situasi di Aceh, nyoe bék dianggap persoalan ubit. Maka uroe nyoe hana alasan mamandum stakeholder pemangku kekuasaan nyang na di Aceh, peu kheueh kalangan masyarakat biasa, tokoh masyarakat, alim ulama, peu kheueh intelektual akademisi, peu kheueh intelektual di kanto-kanto, di parlemen, di partai lokal, partai nasional. Nyoe beujeuet keu saboh catatan bahwa Indonesia selama 80 thon nyoe hanjeuet dijamin keamanan nasional terhadap warga negara, yaitu secure of the state, hanjeuet dijamin kemakmuran negara terhadap warga negara, yaitu prosperity of the state. Karena tujuan bernegara na dua boh kan, aman dan sejahtera yang harus dijamin oleh negara. Aman hana aman, mahasiswa mati bak peugah demo, pane na aman. Ha, sejahtera deuk berarti ureuëng. Ya, Aceh kan rata-rata memang provinsi termiskin. Jadi hana alasan bagi kelompok pejuang uroe nyoe nyang ka dikerja saban dengan sistem Indonesia ataupun katakanlah ka dalam sistem untuk dipeutheun sistem yang selama nyoe menjahanamkan kehidupan sosial dan hak-hak rakyat, hak-hak bangsa Aceh. Maka politik yang ipeujak lé partai lokal, partai nasional yang na di Aceh, bijéh Aceh, ureuëng Aceh, hanjeuet awaknyan dipeugadôh hak-hak bangsa Aceh, dijak mumat dengan cara Jakarta yang selama nyoe hanjeuet dijamin keamanan nasional bangsa Aceh, hanjeuet dijamin keamanan dan kesejahteraan bangsa Aceh. Nyoe hanjeuet. Cara lagée nyoe kan cara Allah seubeutôi jih geupeusaboh bangsa Aceh. Mulai phon dicok pulo peuet boh. Saboh bangsa Aceh kan. Oleh dipeukaru ngon keureutah nyan, padahai pulo mantong bak sot, Aceh mantong bak sot. Ngon gara-gara keureutah ituléh lé Jawa nyan ka karu tanyoe. Mak meunyoe cara lôn peuteupat, toh keunoe keureutah nyan tapriet-priet. Tarhom bak ulée kan, selesai masalah kan, sabat pulo pih mantong bak sot. Bék teumpat uroe nyoe ureuëng Aceh carông-carông, gara-gara keureutah brok Jawa teken nyan ka gabuk tanyoe. Ma meunan cit, gara-gara awaknyan meudawa di meupoh-poh sibée keudroe-droe, geutanyoe ka meurasa seudeh keudeh. Nyang bék lé bék bubar Indonesia, saudara seiman dan sebangsa. Puak berdua. Peugah nyan lom ata-ata teupeu. Kaseb lah. Doa kaseb tapeubloe keu awaknyan, na ijok amplop bacut ka keuh. Kiban tapeugah ata ka leupah. Nyang meudoa-meudoa barokon, nyang peugah-peugah bapak ikeue Jawa, rugoe boh-boh kreh, peukubah keu kupiah, sujud keudeh, tu'um peukheun-peukheun nyan sungkeum ikheun peue, sungkeum masa Jawa peue, kaseb. Hana watée lé uroe nyoe tiep tupat umpung iék Jawa uroe nyoe di Aceh. Umpung iék Jawa uroe nyoe harôh tatôb ngon ék leumo iwoe blang, meunan lah kira-kira. Jadi kaseb umpung iék nyang tapeutupat lé nyoe. Uroe nyoe ka jeuet tabeusaboh droe ureuëng Aceh. Nyang darah Aceh, bijéh Aceh, bék lé jeuet keu lamiet. Arti jih bék jeuet ditunyok-tunyok ngon keueng jih. Ngon keueng itunyok ureuëng Aceh, kon ngon jaroe, ngon keueng itunyok. Lôn roke meunoe kan. Ureuëng Aceh idong mancong, ureuëng gagah lagée Arab, lagée India, lagée filem-filem India awak Aceh, lagée bintang filem India dum. Tapi ngon keueng awak tu'ét boh idong muka bulat lagée bruek nyan ngon keueng ipeurintah. Mangka hai tali. Ha, jadi poin jih nyang peureulée tanyoe tapeutrok. Peue mantong nyang ka lheueh geuteken ateueh komitmen dan toe geukheun tuntutan daripada mahasiswa nyang geutamah lom lé Teungku Abang. Mudah-mudahan gobnyan beupanyang umu geuh. Sabab ilôn hanjeuet teuuku batin nyang lahé bahwa gobnyan ka geumeudang lah. Sabab batin teuuku lé geutanyoe. Jadi lahé nyoe peureulée tanyoe tateurimong dan peureulée takawal, khusus jih mahasiswa sebagai motor penggerak lokomotif perjuangan sipil uroe nyoe di Aceh nyang akan geuba Aceh nyan keu jalur resmi. Sabab na keukuatan pemerintah di Aceh, peulom ureuëng-ureuëng nyang pernah geubeujuang sekalipun ka silap ka 20 thon. Nyoe ka watée dan ka masa jih. Ka trok meunyoe masa main bola tinggai 5 menit treuk. Hah? Memang tateupeue memang 2-0, tapi lam 5 menit nyan 5 ngeut payah peuloh, berarti 5-2, beumeunang ureuëng Aceh lah. Lhée berarti kan? Jadi. Awaknyan sabab kapten ka patah gaki, kiper ka sakét gaki, stopper ka ringkot gaki. Pokok jih awaknyan ka tinggai tapeuplueng bola, plak plup, plak plup, ju lam 5 menit nyan. Jadi, momentum 5 menit nyan. Beutôi gurée, pokok jih sibuleuen lhée uroe teutap. Kiban, kiban? Pokok jih sibuleuen teutap lhée uroe. Assalamualaikum, gohlom béh haba gob, bék den koh-koh neudeungoe haba gob peugah haba lé, baru koh tu. Oh, dek ka jeuet. Ya, agak mulut tu minta peugah haba. Haba gob gohlom béh koh lé, koh lé. Oke, lôn tarék keusimpulan mungkin ka le nyang hana geudeungoe lé, tanyoe pih maklum. Jadi poin jih uroe nyoe galak atau hana galak, mahasiswa uroe nyoe nyan salah saboh elemen nyang paleng netral, nyang hana nyang memihak keu ureuëng di luwa perjuangan nyang mantong real, dan hana memihak keu partai lokal dan partai nasional selaku ujong tombak Indonesia di Aceh. Lôn kira hana salah meunyoe geutanyoe tapeucaya mahasiswa nyang beutôi-beutôi iteubiet lam babah geumeurdeka. Karena setiap iteubiet lam babah geumeurdeka, pasti disertai niet geuh. Tanyoe bék lé na kalimat suuzon keusoe mantong ateueh nan keumaslahatan keupeuntengan nasional Aceh untuk peumeurdeka nanggroe. Lôn secara pribadi senang dan sangat senang jika mahasiswa nyoe geubeuntuk Dewan Revolusi, Dewan Revolusi Mahasiswa. Di sinan dipimpin lé sidroe Dewan Revolusi, geukheun Dewan Revolusioner, untuk geususun kiban ADRT jih, sekalipun mantong geujak kuliah, tapi nyan merupakan kerja i luwa kuliah. Geukirém meumandum delegasi, meumandum komponen, meumandum peukheun organisasi keagamaan. Geujak meurumpok ngon ureuëng syiek geutanyoe, ngon ulama geutanyoe, ngon gurée-gurée geutanyoe, ngon ureuëng-ureuëng carông bak Unsyiah, bak universitas, supaya bék lé geupeulikot momentum nyang cukup lagak nyoe, karena Indonesia nyoe teungoh nada ai, teungoh sakét ni. Jadi nyoe keuseumpatan bansa Aceh untuk tapeulheueh droe teuh, dan nyan hak bansa Aceh, kon beumakna nyan salah, hana salah. Perjuangan Aceh nyan diakui lé hukum internasional dan diakui lé hukum Allah. Jadi tanyoe na legalitas. Sementara Indonesia nyang hana legalitas mantong ka jiidong 80 thon di Aceh. Deungon gagah perkasa, dimé budi, dimé teuntra, dimé peulisi, dimé bendera-bendera jih. Laén hana modal awaknyan. Sitok lhée boh peukara modal Indonesia di Aceh. Laén meumandum ata geutanyoe. Tanoh geutanyoe, asoe bumoe geutanyoe, geudong ata geutanyoe, neupeue ata geutanyoe. Ijih cit ureuëng teuka lagée tanyoe jak u Malaya. Karena ureuëng Aceh ka habéh kaya Malaya, ma beuta modal phon. Hai, teunaga ngon ié reuôh kan, ureuëng ka habéh kaya-kaya dum. Ha, jadi watée ikheun lé ureuëng Melayu, tanyoe bék beungéh, sabab tanyoe pendatang jadi. Meunan cit awak Jawa, awak Indonesia nyang ijak u Aceh nyan bék beungéh watée takheun pendatang haram awak ka. Kami budi-budi ka, uroe nyoe ka jih ka teubiet sah mantong kan. Tetapi uroe nyoe, hai, teubeutôi jih hanjeuet lôn peugah, dibuet peujuang di luwa peujak aju. Ureuëng nyang jeuet peugah haba ngon keulompok di dalam nyang uroe nyoe dilawan secara vertikal, secara resmi di dalam parlemen untuk dilawan Indonesia. Nyang tembusan di seluruh dunia, u United Nations, u Uni Eropa, u limong boh negara adidaya, kheun negara nyang na hak veto di PBB. Nyoe surat manifesto politik ateueh keuputusan paripurna DPRA Aceh. Dan di sinan na pansus melahirkan manifesto politik, nyan leubeh gét surat nyan geuintat lé 250 droe ulama Aceh. Lagée geujak geujak peukong pilkada awai, geupeugah pilkada damai. Ulama Aceh didukung pilkada damai dan pemilu damai. Lagée nyan cit, geucok surat hasil manifesto politik resmi DPR Aceh mewakili rakyat dan bangsa Aceh, geujak mé bak presiden, geujak mé bak DPR RI. Lheueh nyan, geujak woe. Jika geupeugét dekrit daripada surat nyan sibuleuen hana dipeuteupat Aceh dan dipeulheueh Aceh, boikot pemerintah di seluruh Aceh. Dan gubernur dengan ketua DPR, termasuk Muspida plus, hentikan dan boikot pemerintah. Selesai masalah jih. Jadi, teupeue lé donya nyan sah. Nyan ka lheueh peugét lé nanggroe-nanggroe nyang ka lheueh bubar di donya nyoe. Lagée bekas-bekas nanggroe Yugoslavia, peucah jeuet padum boh nanggroe tiga, Kroasia, Serbia, Montenegro, Kosovo, dan Bosnia Herzegovina. Dan di nanggroe Rusia nyan lagée nyan cit. Oh, peukara teuntra jih hana masalah. Hana payah iwoe di teuntra. Nyan teuh nyang bak lôn. Lagée peugét lé awak-awak nyang peucahan Rusia. Di teuntra Rusia, teuntra Uni Soviet nyan bubar jih. Meunyoe dibubar, silakan bubar, meunyoe hana bubar, jeuet keu teuntra lapis kedua di daerah nyang ditinggai nan. Meuteue katakanlah uroe nyoe na peuliti teuntra, teuntra lapis kedua, meunyoe taaktifkan awaknyan jeuet keu teuntra lapis kedua, dia teuntra Aceh tetap tanyoe lagée biasa. Nyan lôn kira lagée nyan nyang jeuet lôn peutrok. Uroe nyoe nyang taharap, meumandum komponen dan elemen bangsa Aceh sesuai dengan motivator, motivasi dan sebagai inisiator dan penggerak lokomotif perjuangan sipil ateueh nan mahasiswa, ateueh nan Aliansi Aceh, ateueh nan Aliansi Gerakan Aceh Melawan. Nyoe ka harôh cok sikap laju bagah-bagah untuk kawal pernyataan Ketua DPR untuk dijadikan paripurna dan dicetuskan pansus di DPR untuk melahirkan manifesto politik dan intat-intat keudeh u Presiden Republik Indonesia, MPR RI, DPR RI, tembusan keudeh u PBB dan limong nanggroe hak PBB, Uni Eropa, Uni Afrika, dan termasuk wilayah ASEAN nyang harôh jiteupeue lé awak-awak Malaysia, Singapura, Malaysia, Vietnam, Brunei, Laos, Kamboja, peu keu Thailand. Nyan wajéb. Meunan ilée jeuet lôn peutrok, mudah-mudahan mahasiswa meunyoe treuk hai peuluah peugah inoe keu umum, mungkin akan jeuet lôn bri saran tertuléh atau kiban, bék tapeugah inoe, nyan bagian daripada strategi. Jeuet akan lôn bri pemahaman pakiban awaknyan jipeugah sistem revolusioner Dewan Mahasiswa. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, wajéb lawan kezaliman, leubeh kureueng lôn lakée meuah, nyang hana berkenan pih lôn lakée meuah. Lôn pulang bak host keulai.